Buenas noches, buenas tardes, mejor dicho. Todo lo que empieza acaba y las jornadas acaban hoy. Después de una larga trayectoria de conferencias y una semanita medio en blanco que a los que organizamos esto nos ha venido súper bien para descansar. Hoy va a ser quizá un turno de preguntas no muy largo, porque nuestro invitado a las 2:30 de la madrugada a Granada a coger un avión, porque aquí no había aviones a primera hora y él tiene que estar en Suiza a una hora determinada, con lo cual, bueno, me toca como siempre hacer de poli malo y a las 9:20 o por ahí voy a cortar probablemente quería que lo supierais la causa por la cual hoy vamos un poquito apurados. Y nada, dicho eso, simplemente agradeceros vuestra presencia. Muchos sé que repetís día tras día en las conferencias y solamente voy a decir algo que debo de decir siempre, lo digo además de corazón. Os doy las gracias a vosotros y también a las 3 instituciones que hacen posible que las jornadas las hagamos, que son el área de cultura del Ayuntamiento de Almería, la Diputación de Almería y la Universidad de Almería. Ya estamos trabajando en la edición del año que viene, tenemos ya fecha, va a ser el lunes 12 de mayo y vamos a tener el formato habitual de una semana, seguida, no cortada como esta vez. Y bueno, no os voy a adelantar nada porque por ahora queremos reservarnos un poco la sorpresa y porque estamos trabajando en el cartel, pero ya tenemos alguna gente comprometida y gente muy relevante, así que espero que la edición del año que viene os guste también. Y dicho eso, nada, agradeceros de nuevo vuestra presencia y voy a decir a Claudia y a John que pasen. Sabéis que la charla va a ser en inglés, pero John hará de traductor los habituales, que sois la mayoría. Ya sabéis cómo son la traducción simultánea que vamos a hacer, pero suele funcionar. Y nada, muchas gracias. Bueno, I'll introduce you. Okay. Bueno, siempre estoy aquí diciendo lo mismo, es un placer y un honor, pero si no digo eso, estoy mintiendo. Entonces es un gran placer, un enorme honor presentar a Claude Nicollier. Él es un hombre muy distinguido. No solamente es un astronauta, también es un astrofísico, piloto de aviones de combate, piloto de aviones comerciales y ahora, después de ser astronauta, profesor de la universidad en Lausanne. Para resaltar el porqué va a dar esta charla, es que Claude ha sido, lo que yo digo, es un héroe de la astronomía, porque cuando la NASA lanzó el Hubble, lanzó un telescopio maravilloso, muy, muy caro, obviamente, y totalmente mal hecho. Tenía un fallo de la óptica. Es un fallo que ningún aficionado que ha construido un telescopio lo habría hecho. Realmente era una cosa escandalosa. Bueno, sabían cómo arreglarlo. Bueno, no lo sabían en el acta, pero algunos astrónomos calcularon usando las imágenes malas, podían calcular lo que hacía falta para corregirlas. Y afortunadamente, con el shuttle era posible corregirlo. Y Claude participó de una forma muy importante en la misión que subió
y que hizo la corrección necesaria y que ha dado lugar a miles de las más magníficas fotos en la historia de la astronomía. Fotos magníficas para todo el mundo y para los astrofísicos también. Y más tarde, en otro de sus 4 vuelos en el transbordador, subió y modernizó el Hubble y lo cambió profundamente con nuevos instrumentos que también prorrogó su vida. Pues no voy a hablar mucho más, pero he sido un amigo de Claude, y lo digo con todo orgullo, desde 1977, cuando conocimos en la ESA. Así que me da mucha alegría y también una emoción fuerte presentarlo. Y él va a hablar sobre Hubble, el reto y la recompensa. Aquí está Claude. Ok, buenas tardes todos y todas. Muchas gracias por la introducción de Pedro y de John. I will continue in English if you don't mind, and whenever needed, John will translate. It's a great pleasure for me to be invited at 12 Jornadas Astronómicas de Almería 2024. I was here already in 2007 for these Jornadas Astronómicas, but it's really a great pleasure for me. Bueno, Claude estaba en 2007 diciendo, y lo primero que se quiero decir es que hay que bajar las luces aquí antes de él empezar su charla. Por favor, que se pueden bajar. And I appreciated very much also the welcoming attitude from the city of Almeria, the mayor this morning, and the University of Almeria, and yesterday also the Centro Astronómico Orión. Very, very warm welcome over there, and I'm very grateful. So he's also saying, está diciendo también, perdón, que le encantó la recepción que le dieron anoche en la agrupación de Orión en Retamar. And on the program, Kip Thorne, who is going to speak tonight, and for some reason he was not able to come, so I'm coming instead of Kip Thorne. Kip Thorne is a very bright physicist, astrophysicist, and Nobel Prize winner. And I have to say I feel very humbled to speak tonight instead of Kip Thorne, who was supposed to come here. Well, Claude se siente humilde a tener que sustituir al gran físico premio Nobel Kip Thorne. Y mi comentario es que no necesita sentirse humilde, porque la contribución de Claude a su manera ha sido tan fundamental. And I feel very privileged to have had the opportunity to go in space on 4 occasions with the Space Shuttle between 1992 and 1999. It was a huge privilege, and especially to have the opportunity on 2 occasions to visit the Hubble Space Telescope, which I will talk about tonight. Ha tenido el privilegio de volar 4 veces en el espacio y de visitar el Hubble 2 veces, que ahora le va a contar. And on this cover picture you see the telescope as we had just released it at the end of my last mission. It was in fact on Christmas Day, Dia de Navidad, Christmas Day 1999, we had done repair work on Hubble for several days, and just we released it free to its orbit at 600 kilometers altitude. Es la imagen del Hubble que ellos habían soltado después de una misión de 7 días de reparaciones. Ese es el día de Navidad, cuando lo soltaron al espacio. Before I talk about Hubble, I would like to say a few words about the reason why there is a benefit to go in space to do research in astrophysics, the benefit of space for astrophysics. And this is the main reason. You see here the wavelength range, starting with the gamma rays, the X-rays, the
ultraviolets, and this is the visible part of the spectrum from the ultraviolets until the near infrared. Then we go into the infrared, the millimeter waves, and then the radio waves. And you see that the atmosphere blocks completely all of the very short wavelength, all the way to the near ultraviolet. Then it's very transparent for the visible part of the spectrum. That's why we have telescopes on the ground since centuries, since, in fact, Galileo in 1609, we did the first observation with a very small telescope of the crescent of Venus and the satellite of Jupiter. If you go beyond that, you have the infrared, which is partly absorbed by molecules in the atmosphere. Then there's quite a blockage in the far infrared and millimeter waves. And then you have the opening of the radio part of the spectrum. So these are the two windows where radiation from celestial objects is accessible, the visible part of the spectrum and the radio part of the spectrum. Este diagrama muestra una de las razones potentes porque tenemos que mandar satélites a observar, y es desde el suelo. Solamente hay dos ventanas en longitud de onda. Una es en el óptico, visible infrarrojo cercano, ultravioleta cercano, y en el radio. Pero en todo lo demás, la atmósfera está totalmente opaca o parcialmente opaca. Now, the only information we can get from celestial objects or from physical processes in the universe is by studying the radiation. So it's obvious that if we have from space access to the very short wavelength, you see here a telescope XMM Newton, when you're working in the X-ray part of the spectrum, and you have your infrared telescope, that was one of the early infrared telescopes. That's why telescopes and detectors of radiation in the blocked part of the radiation by the atmosphere have been done, and this has meant a huge increase in our knowledge of celestial objects and physical processes in the universe. Usar las partes bloqueadas por la atmósfera, como es por parte del infrarrojo, rayos X, etc., nos ha ayudado mucho en entender la física de los objetos, y eso es una de las recompensas de la astronomía del espacio. Okay, if you want to know more about this subject, I recommend very highly this book by John Beckman, Multi-Messenger Astronomy. And I wrote here a must read. You have to read this for anyone interested in astrophysics, from the gamma rays, which is a very short wavelength part of the spectrum, all the way to radio waves, but also Newtonian astronomy, gravitational wave, cosmic ray, meteorites, and more. I started to read this book yesterday between about midnight and 1 o'clock in the morning. It's a wonderful book, very highly recommended, a real eye-opener in modern astrophysics. All my gratitude to John for this treasure. Tengo que dar las gracias a Claude por su amistad. No le he pagado para decir eso. Pero si hubiera pagado, no lo hubiera me he hecho sonrojar por completo. Pero ustedes saben que este libro existe y en español también. I've not been paid by John to make this statement, but this is a real honest statement that I made. Dice que él insiste que no le he pagado, que él me ha dicho de su corazón. Gracias, Claude. Okay, here you see, again, the very short wavelength part of the spectrum, the visible part, and then the infrared, and then the microwave and the radio waves. And in fact, the signature of molecules in the atmospheres of exoplanets is in the infrared, which is, by the way, covered by the James Webb Telescope, which I will not talk about much tonight, but that's one of the reasons why the James Webb Space Telescope was activated and put on orbit to study this part of the spectrum where there are very interesting processes and signatures of molecules in the atmospheres of exoplanets. Aunque el James Webb no es el tema de su discurso, él enfatiza que en el infrarrojo
donde funciona el James Webb, en el infrarrojo es donde las moléculas que están en las atmósferas de los planetas brillan más o se muestran más. Entonces el James Webb es fundamental en estudiar los exoplanetas. Now, another benefit of going in space with scientific instrument is the so-called resolution. The resolution is a capability to distinguish two very nearby objects, two stars, for instance. If you can distinguish two stars that are distant by, let's say, 1 arc second, that's an angle, very small angle, then we say the resolution is 1 arc second. If you can distinguish two stars that are distant by only 1/10 of an arc second, then you have a better resolution, 10 times better resolution. What is interesting is that these are centuries, all the centuries in the past, and until this telescope or refractor from Galileo was used in 1609, the resolution was the resolution of the naked eye, which is about 1 arc minute or 60 arc seconds. Then, because of even this relatively small telescope of Galileo, the resolution came to 3 arc seconds. We could distinguish two objects that were distant by 3 arc seconds, so significant better resolution than with the naked eye. What is interesting is that over the following centuries, the resolution stayed around 1 arc second because of the limitation by the atmosphere. The atmosphere, which is between telescopes on the Earth's surface and the object that we study, this atmosphere is turbulent, and it means that we have a limitation in the resolution obtained with telescopes, even large telescopes located on the Earth's surface. Then with Hubble, although the primary mirror of Hubble is relatively small, 2.4 meter diameter, we had a significant increase in the resolution all the way to about 1/20th of an arc second. So two big jumps, Galileo in 1609 and Hubble in 1994 when we had the first servicing mission. Two big jumps, Galileo and Hubble. Pues sí, la resolución de un telescopio es su habilidad de distinguir detalles muy finos, por ejemplo, separar dos estrellas de una binaria, etc. Y Claude destaca aquí dos saltos en la resolución. Uno, cuando Galileo introdujo su telescopio, que era un salto por un factor 20 desde el ojo desnudo hasta el telescopio, y el otro en el Hubble, porque la atmósfera muerma la resolución, y al salir de la atmósfera había un salto de un factor 20 otra vez. Okay, stars are very far away, except the sun. The sun is a star which is very close. But if you look at the star apart from the sun, the picture of a star, the focus of a telescope is not one point or extremely small point. It's a so-called airy disk. This is due to the wave nature of light. And here you have the pictures of two stars, which are two so-called airy disks. It's a big blob in the middle, and then you have rings around it. These two stars here, they are resolved. Here they are marginally resolved. You can just see there are two stars. And here you can say that they are not resolved. And what is interesting is that the size of the so-called airy disk is a function of the wavelength and the diameter of the primary mirror, as long as we are in space, not on the Earth's surface. Because again, if we observe from the Earth's surface, the resolution is limited by the atmosphere itself. So you see that the larger the diameter of the mirror is in space, the better the resolution. And also you have a factor lambda, the wavelength. If you work in the infrared for the same size of the primary mirror, you will not have as good a resolution as you have in the visible part of the spectrum. Pues estas ilustraciones de estrellas, la imagen de una estrella en un telescopio no es un punto, sino es un círculo más anillos cada vez más débiles de esta forma. Entonces, con dos estrellas se acercan hasta que no se pueden resolver, pero si hay una forma de reducir el tamaño
del anillo central, entonces aumentas la resolución. Y la geometría de estos discos depende de dos cosas: la longitud de onda, lambda, de la radiación, y el diámetro del telescopio. Telescopio más grande, disco más pequeño. Longitud de onda más grande, disco más grande. Entonces, usar el infrarrojo es peor que el visible, pero usar un telescopio de 6 metros mejor que un telescopio de 2. Okay, there is one technique that is used for telescopes on the ground. Here, this is one of the telescopes in Chile, telescope of the European Southern Observatory. It's called the adaptive optics. It's a technique that I will not describe in detail, but allows you to have a better resolution at the focus of telescope on the surface of the Earth for a given size of the primary mirror. You can go down to a fraction of an arcsecond with adaptive optics. Si para burlar la atmósfera uno puede adoptar un sistema de óptica adaptativa, y entonces con un telescopio grande puedes mejorar mucho la resolución. Eso está implementado en algunos telescopios más grandes que tienen resoluciones mejores que el Hubble, pero con un campo muy pequeño. Yeah, well, adaptive optics is only correcting the trouble in the resolution due to the atmosphere on a very small field. When you go in space, of course, you can have a very high resolution on a wide field. En el espacio no tienes este problema. Tienes alta resolución y gran campo. By the way, you have the Magellanic Clouds here, beautiful. The large and the small Magellanic Cloud. Bien. Las nubes de Magallanes, que sí, obviamente no se ven desde aquí. Now, in my past, I was an astronomer, but this is a long time ago in a faraway galaxy. I was here at I was at the Gornograd Observatory in the Swiss Alps, a beautiful landscape. This is the Matterhorn, and we use a small telescope with a pretty powerful photometer from this observatory in the Swiss Alps, Gornograd. Es su primer trabajo en Suiza, ser joven, en el observatorio de Gornograd, cerca del Matterhorn en Suiza. Yeah, we were trying to determine the chemical composition of the star, the rough value of the chemical composition, the size and the temperature of the star, so-called three-dimensional classification of stars. Sí, estaban buscando la clasificación de las estrellas en términos de su composición química y su tamaño. This is a wonderful job. I love this job. But I could find an even better one after that. But I love this job, and I still have a huge fascination and interest in astronomy. Eso le encantó hacer eso, aunque más tarde obtuvo un trabajo más encantador aún, pero le sigue gustando la astronomía en general. And I also always had and still have a passion for airplanes. And I was in the Swiss Air Force part-time, a pilot of a jet airplane in the Swiss Air Force. Y le encanta también volar, ser piloto de aviones, y esa es la imagen de él como piloto en la Fuerza Aérea de Suiza, de un cazador. In 1978, I was selected in the first group of the European Space Agency astronauts. We had an invitation by NASA. When I say we, it's in Europe. We had an invitation by NASA to participate in the shuttle program. And also NASA let Europe select its own astronaut according to their criteria. And I was one of them who was selected together with a German, Mr. Merbold, and a Dutchman, Mr. Ockels. And we were sent to Houston to train on the space shuttle, and I spent, in fact, 25 years in NASA in Houston from 1980 until 2005. Entonces, Claude era uno de los primeros grupos de astronautas elegidos por la ESA, y con el convenio entre la ESA y la NASA le mandaron a Houston para formarse y para participar en el programa del transbordador durante 25 años en Houston.
So we were involved in the Space Shuttle program, and there was a lot of training on the Space Shuttle itself. The Space Shuttle was, I would say, a monster in mechanical engineering, electrical engineering, and IT engineering. So there was a lot of training on the shuttle. I finally flew 4 missions, as I mentioned before, and 2 of these missions were visits to the Hubble Space Telescope for repair work. Entonces nombra el transportador, un proyecto impresionante, y él participó en 4 misiones del transportador, de las cuales 2 eran para reparar Hubble. And Hubble was and still is a joint project of NASA and the European Space Agency. The idea was to have a high-resolution telescope on low Earth orbit, but working in the visible part of the spectrum. So the idea was to use only the capability to have a much better resolution being outside of the Earth atmosphere. El Hubble, que era siempre un proyecto entre la NASA y la ESA, la finalidad era solo observar el visible, pero optimizar por la resolución angular, y eso fue la idea fundamental del Hubble, era alta resolución. And the idea was to have a serviceable telescope, which means it was put to orbit with a space shuttle, and it could be visited by crew members with a space shuttle, equipped with proper training on one hand and also tools in order to either do repairs if needed or improvement of the scientific capability of the observatory. El plan original era, la verdad, tener el telescopio en modo de servicio, es decir, que los astronautas podían visitarlo y repararlo o modernizarlo. Eso fue el plan original, no era una improvisación posterior. And you see these antennas. The telescope is commanded by a ground team at the Goddard Space Flight Center in Greenbelt, Maryland. It's commanded through signals that go to the geostationary orbits, to satellites, tracking a data relay satellite, then sent back to Hubble. And the scientific data are taken the same path, but the opposite direction, from the telescope to the geosynchronous satellite and then back to the Earth. Las antenas son para comunicar con las estaciones en el suelo, que entonces mandan los datos a satélites geoestacionarios y los datos a Tierra, y señales de mando de Tierra a satélite y después bajar al Hubble. I just want to list a few features of the Hubble Space Telescope. You see different solar rays here. We changed the solar rays in 2002, so some of the pictures of the Hubble will have the small solar rays, but more efficient, and other ones you will see the large solar ray. But anyway, the main features are medium-sized 2.4 meter primary mirror, medium overall temperature. I mentioned that because the Webb telescope is extremely cold, but Hubble is at a normal temperature. I'll just go through these and I will let you maybe mention that afterwards. Located on the low Earth orbit. LEO is not the Lion, but it's a low Earth orbit. Launched in 1990, serviced 5 times by the Space Shuttle between 1993 and 2009. Wavelength range, I mentioned that before already, the near ultraviolet until the near infrared. Very high resolution image of celestial object, that was the primary goal. What is interesting is the telescope is on low Earth orbit. It goes around the Earth in an hour and a half, and for 1 hour it is illuminated by the sun. You have the solar rays that capture that light and generate electrical power to power the onboard system and to load the batteries, and then for half an hour it is at the night, then again 1 hour at the day, half an hour at night. And to have a telescope looking at very faint objects, faraway galaxies, and being illuminated by the sun was a real challenge. And that's why the telescope is completely closed. And inside the telescope, you have a lot of baffling in order to avoid the stray light. Mm-hmm. And the last feature is a long lifetime. It has been operated for more than 30 years so far. Mm-hmm. Of course, it was thanks to the fact that it has been visited several times and brought up to date on a regular basis.
No voy a repetir todos estos puntos, destaco algunos. Tenía una temperatura no muy baja, como el Webb en el infrarrojo necesita una temperatura muy baja, pero el Hubble no, es una temperatura media. Observa en el visible un poco de la ultravioleta, alta resolución, y es muy importante que tiene que trabajar durante el día y con el sol, y además entonces pasa 2/3 de una órbita en día, en la tercera parte en noche real. Pero para proteger los detectores del sol está totalmente encerrado el telescopio, no como el Webb, que está abierto. Y eso lo ha hecho mucho más pesado. Now here the view on the inside of the telescope, you have the light, parallel light coming from the left-hand side. That's a primary mirror, which is in fact a curved mirror. Then it transforms the radiation in a converging radiation to the secondary mirror, then another reflection, and the focus is formed here behind the primary mirror. And there are scientific instruments in the so-called axial position and some in the radial position with a 45-degree mirror. So this is the overall configuration of the inside of the Hubble Space Telescope. Ese es el formato óptico del telescopio, y cualquier persona que ha utilizado un telescopio astronómico va a saber que es muy típico, no es atípico. Sea en el telescopio primario, espejo primario, espejo secundario, y el foco está detrás del primario. Y los instrumentos alrededor del foco, eso digo, es muy convencional en este sentido. And here, the scientific instrument, there are 4 in number. Space telescope, infrared spectrometer. There are spectrometers and camera, cosmic origin spectrograph, advanced camera for surveys, and that's another spectrometer. So spectrometers and camera, these are the 2 major instruments that the focus. Hay 2 tipos de instrumentos básicos: cámaras para imagen y espectrómetros para obtener espectros que se pueden analizar para análisis química y de velocidad. That's the guts, the inside of the telescope. You see the very heavy baffling to avoid stray light. That is the primary mirror. Mm-hmm. These are the scientific instruments in an axial position, and we have also 4 instruments in radial position, which are inserted perpendicular to the optical axis of the telescope with 45-degree mirror. 3 of them are fine guidance sensors, and the other one is a wide field camera. Mm-hmm. Entonces tienen ¿cómo se llama? Protectores de luz, cosas circulares ahí, son para impedir el pasaje de la luz externa y reducirla al mínimo. Después, detrás del telescopio hay instrumentos en el eje del telescopio y hay otros telescopios al lado. Y los instrumentos al lado se iluminan insertando un espejo a 45 grados para dirigir el haz del telescopio a los otros instrumentos. It's an old instrument, but it's a wonderful design. Sí, es complicado, pero el diseño es magnífico. Now this is the primary mirror, again 2.4 meter in diameter, which means a relatively small telescope compared to large telescopes on the Earth's surface. For instance, the Gran Telescopio in La Palma is 10 meter diameter, the primary mirror, 2.4 meter diameter, and this is the grinding of the telescope in preparation. This was in the US, and unfortunately they made a mistake in the location of the reference for the grinding of the primary mirror. So in fact it didn't have exactly the right shape. Bueno, el espejo primario, muy preciso en su manufactura, pero un error en la posición de referencia para la herramienta. Y eso, yo tengo un comentario, eso se puede hacer, es decir, que uno puede hacer un error de ese tipo. El error básico realmente es que no gastaron lo necesario para comprobar sus propiedades ante el lanzamiento. Ahorraron
lo que pareció mucho dinero, $1 millón en no hacer estas pruebas. Y lo que gastaron para corregirlo era muchos millones. Did you hear what I said? I said it wasn't the error in the shaping, it was the not testing that they made. That's right, yes. Yeah, they did not do the final testing because they were so much over budget that they said, the mirror is fine, we're going to ship it the way it is. Yeah. Okay, now, of course, the error was not detected, and I'll show you a very brief video of the launch of Discovery with Hubble inside the cargo bay of the shuttle here. That was April 24th, 1990. Very short video. Short here to save time. I'm always amazed to see that there was such a delicate, precise scientific instrument in this very rough environment with a lot of vibration and shaking. It's really amazing. Sí, él está asombrado de ver que un instrumento tan delicado se diseñó para resistir el ambiente de tanto movimiento y vibración en su lanzamiento. When it got to orbit, the telescope was lifted off the payload bay of the shuttle. This is a view of the payload bay from a camera in the back of the payload bay, and the robot arm just released Hubble. Now it's formation flying at 28,000 kilometers an hour between the shuttle Discovery and the telescope. Sí, entonces, después del lanzamiento, el Hubble estaba soltado desde el transbordador en este brazo y era como volar en formación a 25,000 millas por hora durante un periodo. Las cifras asustan. The telescope was then commanded by the ground team. They opened the shutter here, and they pointed the telescope to stars, and they realized the optical problem. The pictures of the stars were not sharp. They were quite extended beyond 1 arcsecond. Y al observar en pruebas, enseguida se detectaron las imágenes malas con resolución de más de un segundo de arco. The problem was spherical aberration. It's a lens, but it's the same with a mirror. This is a perfect lens or perfect mirror. All of the parallel rays that arrive on the lens or the mirror focus in the same location here. If you have spherical aberration, the outer part of the lens or the mirror give a focus at a certain location, the medium part in another location, and the inner part in a third location. So this is spherical aberration. That's what the mirror was suffering from. Sí, eso es aberración esférica. Esos son lentes, pero también funciona con espejos, es lo mismo. El de arriba es como debe ser, y el de abajo es si hay aberración esférica, los rayos cruzan el foco, los rayos de la parte exterior forman un foco más cerca de la lente y de la parte interior más distante. Todo es una basofia de rayos. This is on one of the cameras, the faint object camera, which is a ESA instrument. This is what was expected, and this is what we had. Horrible. Sí. A la izquierda lo que se cabía esperar, a la derecha lo que salió. And this is
the design hyperboloid. It's a so-called Ricci-Chrétien configuration, which has two hyperboloids, the primary and the second hyperboloid. This was what was expected. This is the edge of the mirror, and this is where we were. So the actual was here, and this is where it should have been. And we had 2 micron error at the periphery of a 2.4 meter diameter mirror. That was the error. Sí. Too flat, a little bit too flat. Sí, el espejo estaba demasiado plano. El error parece pequeño, son 2 micras en un telescopio de diámetro de 2 metros, pero ópticamente eso no se debe hacer y causó el problema. Now, this was not a good time for NASA. NASA was heavily criticized, and you can imagine the embarrassment. Oops, sorry. But it was a dream for the cartoonists, and we saw a lot of such cartoons in the spring of 1990 when the problem was detected. This is the optical team of the Hubble Space Telescope. They don't look very bright people, and they're even not able to put the placard with the proper orientation. Sí. Eso, había un montón de críticas por todos lados, y eso es típico, divertido. El equipo óptico del Hubble, pero son obviamente tontos y tienen el cartel boca abajo. But NASA decided to fix the problem. It was not easy. We could not change the primary mirror. It was necessary to design an optical correction system that NASA really wanted to save Hubble. Entonces, pero obviamente para escapar del ridículo, NASA hizo todo lo posible y no podían corregir el primario. El espejo primario no era corregible. For each one of the scientific instruments in the axial position, the idea was to intercept the beam, this is the beam, by 2 mirrors, M1 and M2. And the M1 was forming an image of the primary mirror on the second mirror, and this one was given the same error as a primary mirror, but with a negative sign. So here we had a perfect focus. So, añadieron 2 espejitos para corregir el error del primario. Y de esos 2 espejitos, para cada instrumento necesitaban incorporar estos 2 espejos más para invertir el error del primario. But you can imagine the extreme precision of the grinding of these 2 mirrors, because this was given the same error, 2 micron at the periphery, 2.4 meter diameter, and the same error with the negative sign was given on a very small 6 centimeter mirror. Entonces, esto implicó hacer óptica de precisión mucho más alta, porque 2 micros en 2 metros tenía que equipararse a un cambio de nanómetros sobre espejitos de 6 centímetros. Y eso es lo que tenían que hacer. So in a way, the grinding of the primary mirror originally was a blunder, but this was a remarkable achievement in optics. Entonces, aunque para corregir el gafe del primario, el logro óptico era considerable. Implementar eso era un triunfo. Now, these are the 5 servicing missions that were performed between 1993 and 2009. And I was privileged to be part of the first servicing mission, SM1, which had as a main objective to fix the optical problem. I was also on the third one when we had to fix gyro problem, main computer, and fine guidance sensor. But we had a total of 5 visits to the Hubble Space Telescope between 1993 and 2009. 5 visitas al telescopio para hacer cambios entre el año 93 y el año 2009, y los en amarillo eran las misiones donde participó Claude, que incluyen el primero, que era absolutamente crítico. I was hugely privileged to be part of the team that was going to fix the
optical problem with the telescope on servicing Mission 1. That's the servicing Mission 1 crew. We were always 7 on the space shuttle as crew members. We have the commander, the co-pilot, and the other crew members who were the so-called mission specialists. Él dice que era muy privilegiado poder participar en esta misión. Eran 7, un copiloto y lo que se llama mission specialists, especializados para misiones, que son personas que trabajan en los instrumentos, básicamente. You can imagine the huge satisfaction of somebody who had been an astronomer before, became an astronaut, and is asked to be part of the team to fix Hubble. Sí, es fácil entender la enorme satisfacción de una persona que había crecido como astrónomo, asignado a la tarea de corregir el Hubble. Now, this is Hubble servicing the Hollywood way. For the ones who have seen the Gravity movie, you have at the beginning of the movie, you have the space shuttle with Hubble, with one of the astronauts who is doing repair work on the Hubble Space Telescope, and George Clooney, who's one of the spacewalking crew members. He's using manned maneuvering unit to just go around Hubble and be totally unproductive. But this is Sandra Bullock. She's working. Sandra Bullock, that's the actress. She's working, but George Clooney is just having fun. Sí, eso es como se arregla un Hubble de parte de Hollywood. Y se ve que a Sandra Bullock por lo menos está trabajando. Pero George Clooney, allí arriba, está simplemente fiscaleando. Yeah, this is not exactly the way we worked. Y no es exactamente como tenía que hacerlo. Now, a brief introduction of the space shuttle. I won't talk much about the space shuttle, but you see the inside, that's the cockpit of the space shuttle, very complex. This is the outside, covered with thermal protection tiles. So this looks pretty much like the cockpit of an airliner, although it's more complicated with a lot of switches. But of course, the outside of the shuttle was very different from what you have on an airliner because of the thermal protection. Sí, el transportador tenía un diseño muy diferente, aunque el interior tenía paneles de control no tan diferentes, muy complicados, pero similares a los de un avión de línea. El exterior, por ejemplo, era muy diferente, con paneles de protección térmica. Now, this is the aft cockpit. So most of the time during the on-orbit phase of the mission, we were working in the aft cockpit. You see a lot of switches. And typically when we're doing the rendezvous with Hubble and grapple with the robot arm, the commander was flying the shuttle on this position, and the robot arm operator, which I was on 2 occasions, is on the right-hand side. Entonces, en este es la parte de atrás del control. El piloto estaba guiando el transportador a mano izquierda, y el operador del brazo robótico que se usó para manipular el Hubble estaba funcionando a mano derecha. Now, we trained for 1 year between the end of 92, when the crew was selected, until end of 93, when we had the mission. We used a lot the virtual reality. VR is for virtual reality. One of the crew members in virtual reality, I'm here operating the robot arm. This is the commander who watches us, the co-pilot. This is Katie Thornton, one of our astronauts. So it's a lot of working together, trying to evaluate the strategies to do the fixing of Hubble, because it had never been done before. Se trabajaron durante un año practicando cómo hacer la misión. Claude ahí está con el brazo robótico en realidad virtual. El piloto está ahí y los otros miembros de la tripulación. Okay, we trained for 1 year, and I remember that very special moment. That night, from the 1st to the 2nd of December 1993, we were brought to the launch pad at 1:30 in the morning. This was about 3 hours before launch, and I remember that moment when you open the door of that little van and you look at your spaceship.
with the nose pointed upwards, you really have the feeling of responsibility. Now people are counting on us to do a good job. Sí, el recuerdo, el momento, las horas antes del lanzamiento, nos llevaron al transportador, lo abrieron y se dieron cuenta en ese momento de la importancia de hacer muy bien lo que se necesita y la enorme responsabilidad que tenían. And we go up with an elevator until this bridge, then we go on the so-called white room before getting into the cabin with the feet up. At the landing of the shuttle, we had the feet down, like you are sitting here, but for liftoff, we had the feet up. Entonces, subieron al elevador, cruzaron ese puente arriba, entraron y a la cámara blanca, después al shuttle, al transportador, y se lanzaron con sus pies arriba. Aterrizaron más tarde con los pies hacia abajo. Liftoff at 4:26 in the morning, so it was a night liftoff. Always a very special moment, a lot of shaking. The time to go to orbit was only 8.5 minutes. Space is finally relatively close. We only need 8.5 minutes until we are outside of the Earth atmosphere with a velocity of 28,000 kilometers an hour. And the plan was for us to come on the same plane of the orbit of Hubble, but be behind it and below it, so that we're going to catch up with it for the next 2 days. Tardaron solamente 8 minutos y medio en llegar al espacio. La distancia no es tanto, 400 kilómetros, y tenían que llegar a la velocidad correcta, 28.000 kilómetros por segundo, y un poco más abajo y un poco atrás del Hubble para recogerlo en los días siguientes. That's the third law of Kepler. The third law of Kepler. Okay, and here we are at the end of the rendezvous. This is the shuttle positioned by the commander properly with respect to Hubble, and I was the robot arm operator ready to capture Hubble, install it in a small platform in the back of the payload bay ready for the servicing. La tarea de Claude era operar ese brazo robótico, ahí está controlándolo para agarrar al Hubble y situarlo en el transportador. And here we are, Hubble is installed here. You see the solar rays are not completely flat, but it didn't matter. This was they were relatively soft solar rays. Mm-hmm. But the Hubble is installed here, and you have all recognized Madagascar here. El Hubble ya instalado y se puede ver Madagascar ahí en abajo. And we're ready for the servicing. And this is the optical fix number 1 for the scientific instrument in the axial position, the one in the bottom of the telescope. We had that box filled with these couple of mirrors that were going to be deployed to correct the faulty shape of the primary mirror for the 3 remaining scientific instruments in the axial position. And we changed one camera in the radial position, the wide field planetary camera. Mm-hmm. So this is the optical fix number 1 and number 2. Entonces hicieron correcciones, uno con el instrumento que estaba instrumentos axiales y otros instrumentos desplazados del eje principal. En cada caso el arreglo era implementar y poner los 2 espejitos. So all these servicing tasks were using, of course, spacewalking with a lot of training and proper tools, and the robot arm, which you see here. And I was taking the crew members at the proper location to do the job. Entonces hacía falta andar en el espacio, actividad extravehicular y usar también el brazo robótico. That's a wonderful picture. What a workplace. Can you imagine that workplace? We are 600 kilometers above Australia. This is the 5th out of 5 spacewalks we trained the solar rays, but they are not yet deployed. And you see one of the crew members at the end of the arm and another crew member, always 2 crew members for each spacewalk. Siempre hay 2 miembros de la tripulación fuera. Él dice, qué taller maravilloso donde trabajar. Se puede ver Australia abajo y ellos trabajando
en los arreglos. Era obviamente un esfuerzo enorme. The views of the earth are absolutely beautiful, but you have to do your work. Aunque las vistas de la Tierra son maravillosas, pero hay que trabajar. That's an interesting picture. That's again Australia here. That's Sharks Bay, the northwest coast of Australia. On the last spacewalk, I took my two colleagues on top of the telescope. They installed two of them at the end of the arm, Story Musgrave and Jeff Hoffman. They had to install thermal protection on magnetometers. And this thermal protection system we manufactured on board the shuttle, Ken Bowersox and myself, according to instructions given by the ground. We signed them, and they were installed on top of the telescope. They are still over there with my signature. Es que es astronauta Jeff Hoffman instalando protecciones para dos magnetómetros en el Hubble que ellos mismos habían manufacturado a bordo, según instrucciones obviamente, pero firmándolos, y la firma de Claude sigue ahí en esta protección. Well, this is the telescope in the Payload Bay, and this is a part of the world that is very important for astrophysics, for ground-based astrophysics. This is the Atacama Desert. This is the west coast of Chile. Santiago de Chile is about here. The Observatory de la Sierra here. This is a peninsula of Antofagasta, and the very large telescope is located a little bit south of Antofagasta. You have here the Salar de Uyuni in Bolivia. Beautiful view. I remember this crossing over the Atacama Desert were really stunning. And it's in a way, correlation between high-level ground-based astronomy here and the Hubble Space Telescope. Sí, eso es metafórico, muestra el Hubble y el desierto de Atacama, de costa oeste de Chile, con los sitios donde ahora mismo hay el VLT, el telescopio europeo de 4 grandes telescopios, y el sitio donde van a instalar el telescopio muy grande, el más grande óptico del mundo, de 39 metros, también cerca de la costa en Atacama, y se puede ver también a mano izquierda el Salar de Uyuni, que es una cosa geográfica magnífica, es un desierto de sal enormemente grande, y me conmueve porque yo estuve ahí hace un año y pico. So we've completed our mission very successfully, and we still didn't know exactly whether the optical correction was correct, was good, but everything that we had to perform, we did, and the telescope is still attached to us. It's before its release in space. Entonces, después del trabajo, no sabían todavía a ciencia cierta que todo iba a funcionar, pero sabían que ellos por lo menos habían hecho lo que tenían que hacer. And you see that most male astronauts, they have mustache, in fact, pretty much like John. I did not have one, and I don't know why I was selected, but Story Musgrave doesn't have mustache, and I don't have one either. Dice que la mayoría de los astronautas masculinos tienen bigote, y él dice que no sabe por qué eligió a él, pero yo supongo que precisamente porque tenían que tener igualdad entre bigotes y no bigotudos y no bigotudos. It was a wonderful team. For me, it was a huge pleasure to work with this team. Sí, un equipo, se notan muy contentos, pero él dice que era un gran equipo para trabajar con ellos, era un gusto total. And with an important and high responsibility task, obviously. Sí, para cumplir la tarea de altísima responsabilidad. At the release of the telescope, yes, beautiful view just before the sunset with the thin crescent of the Earth. So beautiful. Justo antes del puesto del sol, con la parte fina iluminada de la Tierra. You see, the telescope is off the platform just before release. Yeah. Sí. Yeah, off the platform already. El telescopio está
encima de la plataforma. Now, of course, we were there, the 7 crew members, but there was a lot of support from the ground, and the boss of every human space mission is on the ground. He's the flight director, and the flight director was Milt Heflin. He helped us a lot, and the whole team. It was a wonderful team, not only within the crew inside the space shuttle, but a lot of cooperation with the ground team under the direction of Milt Heflin, the flight director. El director de la misión está en la Tierra. Es este señor, Milt Heflin, y formó un equipo integrado, la parte del espacio y la parte de la Tierra. Yeah. Huge respect and gratitude to Milt Heflin. Gran respeto y gratitud a Milt Heflin. Now, the optical correction, of course, we didn't know when we released Hubble whether it was good or not, but a few weeks later, at the Congress, Barbara Mikulski, who was the congresswoman responsible for the NASA program vis-à-vis the US Congress, she showed a picture of Messier 100 before the correction with a wide field camera and after the correction. Eso, unas semanas después, en enero, Barbara Mikulski, que era miembro del Congreso americano estadounidense responsable de misiones de NASA, mostró que el plan funciona perfectamente. Es el centro de la galaxia M100 antes y después. Y obviamente se nota la diferencia. And I remember she said, "The trouble with Hubble is over." Sí. Y dado que los de la NASA tienen que inventar una frase para la memoria histórica, ella dijo eso, el problema del Hubble se resolvió. The trouble with Hubble is over. Now, these are a few pictures that were taken relatively shortly after our mission. This was all in 1994 and 95. This is the impact of a comet on Jupiter. This is the famous Messier 16 cloud of gas star formation region, and a very interesting protoplanetary disk, a disk of a cold matter around protostars, stars in the making. Entonces, algunas de las imágenes tempranas del Hubble, en Júpiter, la zona del impacto del cometa Shoemaker-Levy anteriormente, estos son los pilares de la creación, como se dice, en la nube M16 interestelar, y la primera vez detección de discos protoplanetarios alrededor de protoestrellas en la nebulosa de Orión. And the famous deep field, the first deep field, the telescope was used for 10 days, pointing at the same small window in the sky to get the deepest picture that had ever been taken. This is a little bit strange because you have these 3 squares plus another small square here, but this is after 10 days of exposure through different filters. The result that was obtained showing the extreme density of galaxies in the universe. Sí, es un clásico, el campo profundo del Hubble, apuntando el telescopio durante 10 días en una zona. El campo del Hubble no es muy grande, entonces apuntando una zona muy pequeña del cielo y amasando fotones para llegar a encontrar una cantidad muy grande de las galaxias. Can I say something? Sure. Este campo se hizo porque el director del Space Telescope, del Instituto del Telescopio, él tenía el poder de hacer una observación propia y ningún astrónomo iba a hacer eso porque no resuelve ningún problema específico, pero él tenía el poder de hacer esta observación y lo hizo, y con un beneficio muy grande a toda la comunidad astronómica.
Yeah. This is a view of the depth of the universe, but also the past of the universe. The faintest galaxies are distant with billions light years away. Entonces eso muestra la profundidad del universo y el pasado del universo. Las galaxias más lejanas aquí están a miles de millones de años luz. This was one of the most stunning results following our first servicing mission. And when I talk about the reward, this is one of the huge rewards. Cuando él habla de la recompensa de su misión, esta es una de las muchas recompensas. Now I was really happy to be selected for a second visit to Hubble. This time it was going to be end of '99 to change gyroscopes. We had gyroscopes that had failed. One of the pointing cameras, fine guidance sensors, and the main computer of Hubble. So this time I trained as one of the spacewalkers in the water to simulate the weightlessness. You see a very high fidelity model of the telescope with big doors that we opened to have access to the scientific instrument, but also to the gyroscopes. Entonces, él estaba seleccionado otra vez para otra misión de servicio de Hubble, 6 años más tarde. Eso es la formación en el tanque de agua para simular, en cuanto se pueda, la ausencia de gravedad. Entonces está haciendo andando en el espacio, pero en el agua. And here we are, servicing mission 3A, and that's the first team that changed the gyroscopes with the telescope still installed at that platform in the back of the payload bay, December 1999. Sí. Un problema que siempre puede tener el Hubble es que necesita 3 giroscopios funcionando para poder apuntar correctamente a cualquier objeto. Y aunque se lanzó con 6, pero uno por uno empezaron a fallar y ellos subían a sustituir estos con nuevos giroscopios. And the second EVA number 2, the second spacewalk, Mike Foale and myself, I'm at the end of the arm installing a new fine guidance sensor. That's the old one that didn't work anymore. Well, ahí están él con otro astronauta, Mike Foale, sustituyendo el sensor para el guiado que había fallado y tenía que sustituirlo. The telescope, you see, it's pretty big when you look at the size of the Mike Foale, although it's small compared to the big ground-based telescope, but for a space telescope it is big. Es grande, sobre todo para un telescopio espacial, se compara con el astronauta. Es cierto que en el suelo hay telescopios mucho más grandes, pero este es grande. But again, in space you can use the full resolution of the size of the mirror, which is about 1/20th of an arcsecond resolution. Sí, entonces en el espacio siempre tiene la resolución sobre todo su campo. So we spent about 8 hours outside. It's interesting because 8 hours mean we went 5 times around the Earth during that spacewalk, and that's the reason why we have these floodlights, because it was day, night, day, night, day, night, and we always had a warning before sunset. They were telling us 1 minute before sunset, so we turned on the lights because the sun sets in only 20 seconds, so you don't want to be suddenly in front of a black hole. So we turned on the lights and we worked for half an hour of the night. Sunrise in 20 seconds, we turned off the lights in order to save the battery, but we went 5 times around the Earth during that spacewalk. Entonces, esto fue una actividad extravehicular de 8 horas que implicó 5 órbitas, 5 veces alrededor de la Tierra mientras estaba trabajando. Y claro, para la parte de noche tenía luces y recibieron un aviso, ocaso del sol en 1 minuto, y encendieron la luz. Y después, cuando salió el sol, lo mismo que apagaron la luz para trabajar. And this was a very widely used tool, the so-called pistol grip tool. When
it was all designed in Texas, you know, so it looked like a pistol. Es una herramienta diseñada en Texas para agarrar, pero en la forma de pistola. Well, I'll show a few results. I'll go pretty quickly because it's, the time is running, but I'll show a few results. This is a planetary nebula. I'll show a few and then you say a few words. Or, Sure. okay. And I showed this already. This is in the visible part of the spectrum and the near-infrared This is in pillars. This is by Hubble, yeah, but at about 1 micron. near infrared. Okay. And this is a picture that I picked this afternoon. It was published on social media this afternoon. And I think it's a wonderful picture of a galaxy. And you see a spiral galaxy with a bar in the middle. It's NGC, New General Catalog 3783. That's a distance, 130 million light years away. A picture was released very recently. And what is interesting is that you have near this galaxy, at least on this picture, you have a star, which is a foreground. This is a star that is, I don't know, a few hundred or a few thousand of light years away in our galaxy. It will be hundreds, a few hundred light Few years. hundred light years away, yeah. And this is 130 billion light years away. It's interesting to see this combination of this droplet, one object very far away, and you see in the background here other galaxies. Yeah. So this is what is so amazing. You have a picture of a galaxy, but in the background you have a lot of other galaxies, and sometimes in the foreground you have stars in our galaxy. Sí, él lo cogió muy recientemente, que muestra varias cosas. Por un lado, el Hubble funciona perfectamente hoy día y sigue produciendo cosas magníficas. Después, la propia galaxia, que es muy linda, galaxia barrada, clásica, etc. Después, al lado, al derecho, la estrella, que está muy cerca. La galaxia está no muy lejos, solo 130 millones de años luz, pero la estrella probablemente está un par de centenares de años luz. Las galaxias en el fondo están distantes millones o incluso miles de millones de años luz. But I think it's interesting to see that that very recent picture, so after more than 30 years, the telescope is still very, very productive. Sí, después de hace más de 30 años produciendo resultados, sigue muy productivo el telescopio. Okay, I'll go quickly through it. That's a galactic cluster. That's a combination of Hubble pictures and James Webb. The red objects are in the infrared. That's a superposition of a picture taken by the Webb telescope, infrared telescope, with a Hubble picture. Entonces, esa es una combinación superpuesta de la imagen del Hubble y la imagen del James Webb. Las galaxias más rojas, obviamente parecen pequeñas, son del Webb y están muy, muy, muy distantes. And that's a quick video, a beautiful picture. And you'll see aesthetically, this is really very striking. So I'm going to pass this video. 2 galaxies. This is the first one. You'll see the other one in a minute. Son dos galaxias en interacción, que es muy llamativa la imagen. Una aquí, el otro. And here you see a star in the foreground. Yeah. La otra. Touched by such a video because it shows, on one hand, the incredible scientific value of Hubble, but the beauty and the aesthetics of this object. No, sí, este vídeo para él, para Claude, muestra el inmenso valor del Hubble, pero también la increíble belleza del universo. Okay, this is a Hubble post, the last servicing mission SM4, and the astronaut installed a so-called docking ring.
This is in 2009. This is 2 years before the shuttle was completely retired in 2011. And the docking ring is going to be used someday in the future, I hope not very soon, but someday in the future, to attach a robot spacecraft in order to do a controlled deorbit of Hubble. We cannot bring back Hubble in a complete manner and put it in a museum, but it's going to be destroyed during the re-entry. But we want it to be re-entered in a proper place, typically in the Pacific Ocean, so it doesn't come on inhabited land. So that's the docking ring installed the last servicing mission. Este es el anillo que se instaló un poco antes del final del programa del transportador para poder en un futuro mandar una sonda robótica que se acopla al Hubble para darle una muerte digna. Es decir, para que se cae poco a poco, pero en un sitio correcto en el Océano Pacífico. Obviamente, Claude dice que espera que eso no ocurra pronto, pero si no ocurre así, va a ocurrir sin control. Okay, this is nearly my last picture. Hubble is still working well. You have seen this very recent picture taken of this barred galaxy. Despite some problem with gyros, and the remaining lifetime is unknown, but it really is a real treasure for astrophysics. Bueno, Hubble sigue funcionando bien, con productividad, a pesar de algunos problemas con su control con los giros. No se sabe hasta cuándo, pero siempre ha sido y sigue siendo un tesoro real para la astrofísica. And it has been for me a huge privilege to be involved in this project, in a small manner, because so many people worked on it, but my contribution was non-zero. Not that it was very big, but it was non-zero, and it was for me a huge privilege. Pues dice que ha sido un gran privilegio asociarse con el proyecto y con la modestia que la caracteriza, dice que su contribución ha sido no cero, pero significativo. Y obviamente ha sido muy significativo y muy no cero. Eso es lo que opino yo. Thank you for your attention. That's another picture of gas clouds and stars by Hubble. Thank you very much. Vamos a intentar optimizar los 5 minutitos que pueden quedar. Y os pido por favor que para ello seáis muy breves si hay alguna preguntita y no os enrolléis mucho para que entren 2 o 3 por lo menos. ¿Hay alguna pregunta? Hombre, hay que optimizar, pero no tanto. En la foto nueva que pasó en el abril 15 de este año, habló sobre un rectángulo que apareció, que en la galaxia había un rectángulo, y quería saber la explicación de por qué ese rectángulo está ahí, o algo breve. Repite, por favor. Se habló en estrellas y querías, no sé. No entendemos la pregunta. No lo sigo. Perdona mucho, pero no lo sigo. Bueno, pues si alguien quiere hacer otra pregunta, pues no me importa que pasen ellos. Más tarde, acércate, Yo, pregunta. sí, he entendido la pregunta. Se refiere a la foto de NGC 3783, a la barra de la galaxia. ¿Qué pasa con la barra? ¿Qué pregunta sobre la barra? ¿Qué? Sí, que pregunta cuál es el significado de la barra de la galaxia. La barra. Oh, what is the scientific significance of the bar of the galaxy? Maybe you can answer that. Vale. Bueno, de las galaxias espirales que hay en el universo,
algo más de la mitad tienen barras. De hecho, cuando Hubble, no el telescopio, el hombre Hubble, hizo la primera clasificación de las galaxias, él las llamaba galaxias barradas y galaxias normales. Bueno, la galaxia normal tiene brazos espirales y la galaxia barrada tiene una barra en el centro y después más afuera brazos espirales. Resulta que ahora sabemos que hay más galaxias con barras que sin, con lo cual las barradas son las normales y las otras no. Pero bueno, eso no importa. La dinámica de una mezcla de estrellas así causa las estrellas en el centro de ocupar órbitas no circulares, sino largas, elípticas, largas. Y esta parte central, donde las estrellas se mueven en elípticas largas, forma una barra. Se ve como algo sólido, una barra, pero no es sólido. Es una colección de estrellas moviéndose casi radialmente en elipses muy largas. Y eso es tan común que la mayoría de las galaxias son así. Vale, una última pregunta. ¿Cuáles son los proyectos en marcha de futuros observatorios en el espacio? What are the future projects for space telescopes? There's Vera Rubin. Yes. No, the Nancy Grace. Nancy Grayson. Yeah. Maybe you can explain that in Spanish because you know that as much as I do. Yeah. Okay. Well, perdón que contesto yo. Me está dando permiso de contestar. Uno de los más grandes se llama el telescopio Roman, que no es un telescopio de los romanos, es un telescopio nombrado por una científica de la NASA, Nancy Roman. Y es un telescopio que va a tener un campo en el cielo muy, muy, muy grande. El Hubble tiene resolución tremendamente buena, pero un campo muy, muy pequeño. Y el telescopio Nancy Roman va a poder mapear todo el cielo en unos pocos días. Y entonces va a recoger datos en muchas más galaxias que los telescopios actuales. Eso es uno de los más importantes del momento. Yeah, and also the Webb telescope will be used for about 20 more years, and that's a wonderful instrument. Yeah. Sí, como dice Claude, el telescopio James Webb va a estar ahí durante 20 años o más. Y obviamente el Webb es fantástico. Vale, primero de todo, muchísimas gracias, señor Nicolet, por su charla. Ha sido muy interesante. Y yo quería preguntarle si, a pesar de toda su preparación, ha habido algún momento en alguna de sus misiones en la que han encontrado una situación un poco inesperada o ha habido algún punto crítico o alguna situación que han tenido que resolver como equipo. Gracias. Sebastián, ¿lo oíste bien? Sí. Acércate, porque yo no te oigo de ahí. Acércate un momento. Sí. No, sube, ahora dime lo que dijo. Preguntó si a lo largo de las misiones... a lo largo de las misiones se ha encontrado una situación crítica, que improvisar, encontrar una solución. Okay, during the missions, any critical moments when you had to improvise desperately? Well, we never had a big problem with the space shuttle itself. The space shuttle had a lot of redundant systems. For instance, we had 38 small rockets to do the change in orientation, and 12 would have been enough.
So we had sometimes loss of some of these rockets. It didn't matter too much because there was so much redundancy. In fact, where we had problem was more with Hubble. On the first servicing mission, you have seen these large doors, kind of flexible doors. We opened them to install COSTAR and remove one of the scientific instruments, and we could not close them anymore because they had been distorted by the thermal condition. So we had to install a cable with a lever, and we had to force the door in closed position, which is always very delicate, because if you force too much a mechanical system, you may break something, and we didn't want to break it. That was probably the biggest problem we had with Hubble, the doors we could not close, and it's very unpolite to leave Hubble with the doors open and come back. Yeah. So that was the biggest problem we had with Hubble. So not something that was life-threatening at all, but it was critical for Hubble health. Bueno, dice que con el transbordador nunca tenían problemas, había muchos elementos redundantes que si algo rompió se podía sustituir en uso. Pero una vez teníamos un problema con el Hubble, que al sustituir uno de los instrumentos para cerrar las puertas de la gran caja donde estaba instalado, estaban distorsionados por cambio de temperatura y no las podían cerrar. Y tuvieron que improvisar un lever, todo muy complicado, y forzar el cierre. Y tenían miedo en cada momento que iban a romper algo. Que no lo rompieron y todo bien, pero dijo que era muy poco cortés dejar las puertas abiertas. Hola, gracias por la presentación. Quería preguntar, ¿qué contribuye Hubble ahora que como telescopio que no contribuya a ningún otro telescopio espacial actual o de Tierra? Y si en el espacio el espacio da miedo. Me refiero a que si el estar fuera en el espacio y ver el abismo negro causa alguna incomodidad. ¿Qué pregunta? Ha preguntado qué se puede hacer con el Hubble, que no se puede hacer con otro telescopio espacial o de Tierra, y si el hecho de estar ahí ante el abismo en el espacio sí da miedo. Okay. So, two questions. What can be done now with the Hubble that you can't do with any other telescope on the ground or in space now? And the second is, when you're there in space and looking out into the abyss, are you frightened? Okay, well, with Hubble, there's not that much we can do. Sometimes if you have a gyroscope problem, there are some software adaptation. Now he asks, in astronomy, what can you do with the Hubble that you can't do with any other telescope? Oh, okay, sorry, yeah. Well, it's as was mentioned a few times, the high resolution. I mean, you see so many more details in a celestial object, whether it's galaxies or clouds of interstellar gas out of which stars are born. So you just get much closer to the reality of the physical processes in the universe, whether it's galaxies or gas clouds or other objects. That's a question. Yeah, about. that's the first. Now, I wouldn't say that we are ever scared. Sometimes we are a little bit worried, especially if things go bad. But the ascent to space is relatively dangerous. That's where we had the accident of Challenger in 1986. The re-entry is pretty dangerous. We lost Columbia in 2003 and the 7 crew members. The on-orbit phase is very safe, I would say. So there was very, very little concern during the on-orbit phase. So a little bit worried during the ascent, not scared, but a little bit worried. A little bit worried during the re-entry, but the on-orbit phase was a pleasure. We're just doing our job. That, especially for the Hubble mission, was always fascinating. I had a huge motivation together with my fellow crew members to be successful on the mission, but we had no concerns about the on-orbit mission. On-orbit part of the mission. Contestaré la segunda pregunta antes, que dice que no tenían miedo realmente cuando estaban operando en el espacio, en órbita, sobre todo porque la motivación
que le hacían trabajar era tan enorme, tan grande, que su concentración en las tareas era tanta que no, a veces se preocupó un poco, pero básicamente miedo no. También dijo que los accidentes que pueden ocurrir suelen ocurrir durante el lanzamiento o durante el aterrizaje, pero en órbita no. En órbita la situación no llega a peligroso en general. Y en cuanto a lo que se puede hacer con Hubble, que no con otros telescopios, su respuesta es que la resolución del Hubble es tan alta que cualquier objeto que el Hubble fotografía te da más información que antes, y mucha más información. Si la resolución es 10 veces mejor que en la Tierra, tienes 100 veces más información en una imagen que con el mismo objeto. Eso es para galaxias, para planetas. Hubble observa cosas en el sistema solar también. Cualquier objeto. Entonces, Hubble no ha tenido el tiempo, incluso en 30 años, para observar todo lo que hay. Entonces, puede seguir mejorando nuestro conocimiento durante mucho tiempo. Bueno, he cumplido 10 minutos por lo que me pidieron. Sé que ellos me perdonarán y si no ya me pelearé con ellos y ahora espero que me perdonéis vosotros también. Tenemos que cortar y nada, muchas gracias por haber venido. Un aplauso para ellos. Gracias. Gracias. Ir aquí y dar esta charla y para dar su clase mañana a las 4 de la tarde en Suiza, Claude tiene que coger el avión mañana a las 6 de la madrugada en Granada, con lo cual madrugar para entrar en el Hubble era buena práctica realmente.